Lalpan malsawm chang raw se. Malsawmna lo rel a. Vawitukin ṭhalai chu ei hang kim rak naw a. Nisienla, inzar ei zo a. Local committee-in tukum chu ṭhalai department hai sum le pai ti panga an thlahnuoi deu leiin inhlawna ruk ei ta, a hranpain president thaw chuong loin an target dingin poisa sum president-in ni raw se a ti a. Chuong ang chun ei hang rawt dan a chu, duthusamin ei zuk tam thei rak naw a. Khawm khawm nisienla, cheng 3000 chuong met chu ei hang hlaw tawk a. Chu vawitukin ṭhalai ei kohran EFCI Saisel KTP member hai po po mimala president um loin an poimaw department sunga poimaw ṭulna hmang dingin kohran puiin vawitukin ei president a nih ti chu lang nisienla, ei ṭhalai chairman-in ni nisienla, chun ni raw se. Lawm e. Lawm e. Nikuma ṭhalai day hmang po kha tukum khawm la hmang nawk thei ngei ei um a. Tu el tu khawmin hmang um lo a. Mi ṭhuoitu a malsawmna, Pasien'n a malsawmna mi ṭhuoitu ei pa tukum a hmasa ngei lo nisienla. A hin Pathien thu tin lo ngaithla ei tih. I ṭhalai nihai a chun nangma siemtu chel chu hre zing la. Kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung kum hma le, chu huna chun a ni a chun inpeina a nei nawk i ti hun a hung kum hma hin Lalpan thu ei reng a ta in tam tak a hmang sa te raw se. Ei ṭhalai ni, ei vanglai ni a chun nu le pa hre zing rawh. I pan sak pa, i pan thlang nu hre zing rawh a mi ti pek tawh a. Nangma siemtu che hre zing rawh a mi ti pek a tih. A san ieng lei am ei ti chun, hi khawvel hi suolna le beidongna lungngaina in a sip a. Chuonghai tuor zo thei ding chun tu khawm ei poimaw a, ei tu ei poimaw tak chu ei ni him him chu um lo ei ni laia, tuisik ei ni laia hma min him tu, ei ni min him tu Pa Pathien ei him zing hi a poimaw a nih. Thiemna varna inchuk a ni khawma, taksa khawsakna sin i thaw a ni khawma, nangma siemtu che i hriet zing a ni chun, iengtik lai khawm beidong le lungngai le lawmsamin Lalpan chi chi naw ni che ti hi ei hei hriet a poimaw tak zet a nih. Chuleiin chun hlawtlinna chang ei nuom chun, a Bible-a khan ei hei en a, Daniel hai kha Kaldai thiemna varna an inchuk khan mi danghai le an thiem an var lem a ni kha. A san ieng am ei ti chun, Jerusalem tieng haiin Pathien kuoma a ṭawngṭai zing hlak a nih. Kha lei khan ei Pa Pathien kuoma iengkim a um a nih ti hi hre thar ei tiu a. Ei ṭhalai, ei vanglai nihai a hin ei nunchang khawm mani ei sukmawi tuma, ei phurmawi tum a ni chun, mani khan phurmawi thei naw mei ta. Chuleiin chun ei ni min dintu Pa Pathien hre zinga, ama le hmun ei hmang seng thei dingin ka thu tawite chu Lalpan a tak takin malsawm pek raw se. Ṭhalaihai kha tuhin hi lai hmuna ṭawngṭaina chu nei ei tum a. Aw Lalpa, vawituk hun ṭha i nei pek a. Ṭhalaihai ta dinga, Pa hmuna i kuoma ṭawngṭai thei dingin i hei siem dingin Pa hmuna che. Lalpa, ngaitu le hmasitu Lalpa, vawituk hun ṭhalai ieng chang kan ko kha. I mi pek lei kuoma nangin Pa hmuna lawmthu kan hril che a. Lalpa, i ṭhalaihai nangman suol thil thaw theina laka Pa mi veng hung pek in hmai hung pek in hla ni chu kan bawk che a nih. Hmangaitu le hmasitu Lalpa, kan ṭhalaihai nangman suola Lalpa an pil, suol thil thaw theina an intang mi phal pek naw la. Nangma zinga vanglai ni, ṭhalai ni nangma ta dinga hmangtu an ni seng theina dingin i Thlarauin ṭhangpui dingin i lunginsiet, ṭhangpuina kan chun nen pek bawk a. Chel vel a Lalpa, a ṭhen tam tak school ka college kai an ni a. A ṭhen tam tak kut sin thawa fak a, Lalpa, an ṭul thawna kawng iengkima nangman thei lo dingin i hmui sie i ṭhang turin an zuk ngen a. Sinthawtuhai khawm an hriselna siem ṭhat pekin, an sinthawna nangman malsawm ṭhat dingin i hmui sie i ṭhang turin an zuk ngen pek a. Chuong khela Lalpa, thiemna varna inchuktuhai khawm, nangman Kaldai thiemna varna an inchuk laia Daniel hai i ṭhangpui a, ṭhangpui dingin i hmui sie i ṭhang turin an zuk ngen pek bawk a nih. Chuong khela Lalpa, vawituk ni keini lai kan ṭhalai chanpui ṭhang thei loin an thei a. Chuonghai khawm chu dam sung khawsak ngaituona leiin sawrkar sin zawmin exam min an um mek a. Lalpa, nangman chuonghai ta ding khawm chu kan hang ṭawngṭai a. Nangman an exam-na thuk taka exam thei dinga ṭhangpui dingin i hmui sie i ṭhang turin kan zuk ngen pek bawk a nih. Tuta kan ṭhalaihai hin nakie tieng le kohran van, kohran ṭhuoitu la ni ding an ni leiin Lalpa, nangman an dam sung khawsakna rel fel pek a,